Okay. We are about to begin. Vamos a comenzar. Okay. This is the first call. Primera. Hola. Primera llamada. Okay. This is the second call, okay? Segundo llamado. This is the second call. Segundo llamado. This is the second call. Second call, we're going to begin. Segundo llamado, second call, we're going to begin. Okay, this is the third and final call. Okay, this is the third and final call. Okay, 1 second.
Okay. I'm testing this microphone to see what's going. Can you hear me? Can you hear me well? Yes. Yes? Can you? Okay. Key, for those who will be presenting tonight, it is extremely important to read right here for several reasons. Okay? The pictures look great. Okay? Okay, that's the first reason. We can move it a little bit. The second one is that we have the second microphone here, which is broadcasting to YouTube Live, Facebook Live, and Twitter. Okay? So if this microphone doesn't work, this one is going to pick up the voice for the audience that is watching the streaming around Brooklyn, I think. Okay. A las personas que están viendo esto en Brooklyn, ¿no? ¿Sí? Okay. That's, and the other thing is it is extremely important for those of you who are reading tonight, okay? Para las personas que están leyendo esta noche es muy importante. It is extremely important to be close to the microphone, okay? Because if you walk a little bit away, you can have the same volume and it doesn't pick you up. ¿Está claro? Is it clear? Is it clear that you almost have to kiss the microphone, 2 fingers from the microphone? Okay, that's it? 2 fingers. ¿Está bien? Muy bien. Buenas noches. Good evening. My name is Professor Carlos Aguasaco, and I am happy to welcome you to the Division of Interdisciplinary Studies at the Center for Worker Education of the City College of the City University of New York. And let me tell you a little bit about us, this place, our programs, and the event that we are having tonight. This place is a division of City College. It's a division that is located off campus. We have a neo-Gothic campus uptown. Esta es una división del City College of New York. Es una división que está localizada fuera del campus. Tenemos un campus neogótico en la parte norte de la ciudad de Manhattan. Okay? Are you familiar with that campus? Most likely. ¿Ustedes tienen alguna familiaridad con ese campus? Seguramente que sí. If you watch Law and Order and every single crime film, okay, where there is a crazy professor killing students, that is City College of New York, okay? Si ustedes ven all the murders, everything that happens in every single fictional university happens at the City College of New York campus, okay? But the university, the college is great, don't worry, it's safe. But people love it for films, okay? They love it for films. Les quiero decir que ustedes conocen el campus porque el campus es un campus neogótico que es muy famoso porque están todas las series de crímenes, de policías, de asesinatos, de profesores locos matando estudiantes. Pero el campus es seguro, ¿ok? Pero les gusta mucho a los cineastas, trust me, believe me. Filmmakers love the City College of New York, ¿ok? Es el campus especial, ¿ok? So most of the time when you watch a film, you know, and it says Columbia University. No, it is City College of New York, I promise you. Les aseguro que ustedes están viendo una película que dice, mientras tanto, en Columbia University. No, es el campus del City College of New York, porque lo usan para todas las películas. Fine. So this division is a division of the City College of New York, located off campus, right here at 25 Broadway, 7th floor. We occupy this 7th floor, and right here we have 3 programs. Esta división del City College of New York está fuera del campus, está localizada aquí en el 25 de Broadway, en el 7º piso. Ocupamos este piso y tenemos 3 programas. The first one is a Bachelor of Science in Early Childhood Education that grants a teaching license up to 2nd grade. El primero es un bachillerato en Ciencias de la Educación que da una licencia para enseñar hasta 2º grado de primaria. The second one is a BA in Liberal Arts and Sciences that has 7 concentrations. El segundo es un bachillerato en Artes Liberales que tiene 7 concentraciones diferentes. Y el tercero, the third one is a master's degree in the study of the Americas. We do not believe in the artificial division between American studies and Latin American studies. Nosotros tenemos un tercer programa, una maestría en el estudio de las Américas. No creemos en la división artificial de estudios americanos y estudios latinoamericanos. Look at us. We are right here in New York, and I'm switching back and forth between Spanish and broken English, right? ¿Sí? Ustedes, miren, estamos acá en Nueva York y yo estoy cambiando de ida y vuelta entre español y ni muy mal inglés, okay? So, this division has a mission, which is to educate working people, okay?
And we believe that nothing is too good for the working class. Esta división tiene una misión que es educar a las personas trabajadoras y creemos que no hay nada demasiado bueno para las personas que trabajan, para las clases trabajadoras. And part of that, part of giving the working class the best possible education in this setting is to give them the full college experience. Y parte de eso, de educar a las personas de las clases trabajadoras, es darles toda la experiencia de la universidad. And that's why we believe that poetry festivals, film festivals, international conferences should be part of our program. Y por eso creemos que los festivales de poesía, de cine, las conferencias internacionales tienen que ser parte de nuestro programa. Because this is an institution of higher education. Somos una institución de educación superior. And there is a difference between education and instruction. Hay una diferencia entre educación e instrucción. Instruction you can find anywhere, right? Professor Perez, Rolando Perez, right? Instruction. For instruction, you can go to YouTube University, you can Google it, okay? And that's it. But for education, you need to learn about citizenship. And that is the difference. Esta es una institución de educación superior y la diferencia que tenemos acá es que aquí damos educación, no instrucción solamente. La instrucción se consigue en cualquier lugar, en Google University. Pero la educación significa ser mejores ciudadanos. And I am really proud to see some of our students here. Okay? For that, you have all my respect. If you're taking Professor Santos' or Professor Velásquez's class, they better give you extra credit. Okay. Si ustedes están tomando la clase del profesor Santos, los estudiantes que están acá me tocan el corazón, ¿sí? Y más les vale que les den extra crédito a los profesores. Okay. With that being said, I welcome you to the Division of Interdisciplinary Studies at the Center for Worker Education. It is a pleasure to have you here. We have a full night of poetry. Let me ask Dean Juan Carlos Mercado to welcome you guys. Professor Mercado, our Dean Juan Carlos Mercado. Tú hiciste una buena presentación, no tengo mucho más que decir, simplemente nuevamente la bienvenida, estar otro año aquí y como siempre un gusto enorme poder apoyar este festival que ya va por el 9º año. Yo creo que ya el año que viene tendremos que tirar la casa por la ventana. Exactly. Bienvenidos. Okay, so the Mercado is saying that he says that I did a good job, a decent job. He says that next year, when we are 10 years old, we should have a big celebration. Thank you so much, boss, for the support all these years. And tonight, let me take one more minute to recognize the people that has made this festival possible. The real team behind this show. Yrene Santos Lopez, Yrene, poet and professor of Dominican descent, dear colleague, Dr. Carlos Velásquez Torres, thank you. They selected the poets for this festival. They curated the festival. They edited the anthology that is already here. You're going to have it tomorrow at the Walt Whitman Birthplace Association. And they basically every possible thing that they have accomplished is because of them. Any issues, any challenges, any problems with this festival, they are my responsibility. And I am really proud to be working with them one more time. And the Masters of Ceremony, the MC for tonight is going to be Dr. Carlos Velásquez Torres. Vamos, Carlos, gracias. Okay, thank you very much for all your recognition. Okay, so we come back. So from the second part of the readings, and as Professor Carlos Aguasaco was saying that this center is for education for the citizens of the country. So we are listening tonight poetry for the citizens of the soul. Okay, very good. So, vamos a escuchar la poesía esta noche para no solo los ciudadanos de la ciudad, sino para los ciudadanos del espíritu, que son los poetas. Vamos a compartir la poesía como empezamos anoche y esta es nuestra segunda lectura. Muchísimas gracias a todos por su presencia. Welcome thank you very much for your presence here. And
I'm going to call the first poet tonight. I'm going to call Mr. Alberto Valdivia from Chile. Perú. From Peru. Sorry. Peruano del Perú. I'm so sorry. I made two big mistakes today. It's okay. One last warning. The rules is the same rule for last night. It's 5 minutes per poet, 5 minutos por poeta. No more than that. After that, I release the hounds. Okay. So después suelto los perros. Okay. Muchísimas gracias. Go ahead. Okay, thank you very much. Can you hear me? Yes. Okay? Yes. Great. So I will like to, of course, thank everyone here, and the organization of the festival that invited me. So I'm from Peru. That's clear, I think. And I'm going to read some of my poetry. Most of them will be in Spanish. So I will just let the words speak for me. First of all, for my first book of poetry, this one has 20 years ago published that. I'm going to read it with one poem that is in the anthology. El puño no debe abrirse. Desgraciadamente para el hombre, inflamable y flamable acotan la misma consecuencia. El puño cerrado hierve de muchas variantes tuyas. Encerrado. Cuando amaneciste, ya despierto, o desde nunca despierto, en la sala destinada. Tu figura, famélica de hambre mía, de rastro mío, de carne dudosa o comunitaria, repentina. Esa misma sensación que tú, de tu sombra aguda, en la puerta a calle, me indispone. El puño en ti o en mí, ¿qué cuerpo será el que quede después de que se cumpla? El puño cerrado, elixir o espejismo de nuestras curvas pisadas, cumplirá por nosotros. El puño que nunca se abre caminará como sujeto a mejor vida, reemplazándonos. No guardaremos en ningún recoveco de la carne restante elemento ignífugo alguno. Desde ahora quedaremos quietos ante la flama a que nos disuelva o repliegue. El fuego que ya huele a desaire, a causa, a resolución y a duda aún no prende. El fuego descenderá del puño. Convergeremos en él siempre que surjamos en otras leyendas que nadie verifica. El puño descenderá nuestra curva hilera de pisadas. El puño en llamas será nuestro grado de desviación. Del fuego descenderemos, purificados, vencidos, una vez más condenados. Buscaremos en el puño cerrado al puño abierto. Aquel hombre buscado tendrá el mismo rostro que el Dios. Aquel Dios tendrá las manos que ese hombre le cierra al mundo. Descenderemos de él. Thank you. Gracias.
I'm going to read it in English. The translation is from Ioariste. Alas for men, flammable and inflammable amount to single consequence. The closed fist boils of your many variants. Closed. When you rose awaked, already or never after awake in the destined room. Your famished figure of my hunger, of traces of me, of dubious or communal meat, sudden. That same feeling as you from your acute shadow at the street door makes me indisposed. The fist in you or in me, which body shall stay after it is done? The fist closed, elixir or mirage of our curved steps will pay duty for us instead. The fist that never opens shall walk as one towards a better place, supplanting us. We shall not keep in any nook of the remaining flesh any element of toward of fire. From now on, we shall lie still before that flame that calls forth fire to dissolve it or fold. The fire that smells already of slide, of course, or solution or doubt is yet unlit. The fire shall descend for the fist. We shall converge in each time we rise in legends none shall verify. From the first shall descend of curving strings of steps. Is the fury first to mark our degree of deviance? For the fire we shall descend, purified, vanquished, once again condemned. We shall seek in the closed fist, the open fist. That sought out man shall have the likeness of a god. That God shall have those hands, the man closest before the world. We shall descend from him. ¿Tengo minutos? Un minuto. Okay. Now something brief from my most recent poem, poetry book. It has a very difficult title. It's in Quechua and in Hindi, when you spacha Valdivia. So this is from 2017, and it's very short. Rezo 2, Nueva York, 2001. Nos hemos hecho gruta y árbol, sombra y silencio. Ante el odio del mundo, no cabe entre los oídos tanta inflamación del aire y su humareda. Está en el pecho anidado el viento agredido por metales y dioses. No sabemos cuánto implica esa muerte, cuánto emana ese cuerpo en unidades de capital o en imposición de márgenes. Los muchos de cuerpos, de fuego, piedra y postal, de nuestras calladas formas imposibles, asumen el peso del sistema y una guerra que pase sobre las hierbas de largas y tranquilas planicies. La guerra son cuerpos alados por las puertas bajo camas y cercenados en una cocina ajena, hervidos en sal y aceite de oliva, en la mesa del padre que no ha reconocido a su hijo primero. Muchas gracias. Thank you very much, Alberto, for this great poetry.
Now we will have from Italy, Brigidina Gentile. Bienvenida, Brigidina, de Italia. Un aplauso grande para ella. Muy buenas tardes, buenas gracias. Bueno, muchísimas gracias, perdón la emoción. Voy a leer un poema en mi lengua, en italiano, y después en la traducción en español y en inglés. I'm going to read a poem in Italian, my mother tongue, and then in translation in Spanish and English. Once, Orson Welles wrote, "Whenever I can no longer get the pulp out of my mouth and the mist from the eyes, every time a wet November falls in my soul, here comes the time to take the sea." Novembre. Novembre ha in serbo pomeriggi infiniti, pieni di pioggia e nebbia che m'avvolge come velo da sposa. Ero giovane quando dissi sì. Non sapevo allora quanto fossero vanitosi gli alberi a novembre. Non conoscevo nemmeno le spalline con l'adesivo allora. Le indossai quel giorno, come si vede nelle foto sbiadite che conservo. Ma oggi i ricordi vorrei metterli via come si fa con i vestiti. Per questo ho cominciato a chiuderli in piccole buste di plastica sottovuoto, mentre cerco inutilmente di mappare gli spazi, quelli indecisi. Il perdono è un vizio che non posso più permettermi, ho gridato, affacciandomi sulla vecchia fioriera arrugginita. Non so se qualcuno mi ha sentito, se si è messo a ridere o a piangere, perché no? Nel dubbio mi arrendo all'attesa, lasciando che il tramonto spacchi il mondo in 99 pezzi. Noviembre tiene guardadas tardes interminables, llenas de lluvia y niebla que me envuelve como velo de novia. Era joven cuando dije sí. No sabía entonces lo presumido que eran los árboles en noviembre. Ni siquiera conocía en aquel tiempo las sombreras con el adhesivo. Las tenía ese día, como se ve en las fotos descoloridas que guardo. Pero hoy los recuerdos quisiera apartarlos, como se hace con la ropa. Por eso comencé a cerrarlos en bolsitas de plástico herméticas, mientras estoy buscando en vano mapear los espacios, aquellos indecisos. El perdón es un vicio que ya no puedo permitirme, grité, asomándome a la vieja jardinera oxidada. No sé si alguien me escuchó, si se puso a reír o a llorar, ¿por qué no? En la duda me rindo a la espera, dejando que la puesta del sol rompa el mundo en 99 piezas. November has in store endless afternoons full of rain and fog that envelopes me like a bridal veil. I was so young when I said yes. I didn't know then how vain the trees were in November. I didn't even know about adhesive shoulder pads. I had them on that day, as seen in the faded photos I keep. But now, I would like to put these memories away, as you do with clothes. That's why I started to close them in small airtight bags, while I useless try to map the spaces
the undecided ones. Forgiveness is a vice I can no longer afford. I shouted, looking out over the old rusty flower box. I don't know if someone heard me, if laughed at me, or cried. Why not? In doubt, I surrendered to waiting, letting the sunset break the world into pieces 99. Thank you. Muy bien, muchas gracias, Brigidina. Ahora voy a llamar a my friend that's here. He's praying right now. I think so. He's a man of faith, no? From United States, Bill Wolak. Bill, es a great friend. De los Estados Unidos, Bill Wolak, es una de las mejores personas que yo conozco. Yes. Gran amigo. Gracias, gracias. He kisses too much. I beg your pardon. Some traveling poems. Lost at the crossroads. This journey begins with a single glance. Burn like an ember in a heap of cold ashes. Love's not a choice. It's the habit of kindness. Love's not a choice. It's the habit of kindness. You finally reach the desired marketplace. But what do you have left to trade for a smile? You lost your bearings at the crossroad. The guide only earns respect in the middle of the desert. Stranded between destinations. Now, only sympathetic embraces and comforting words sustain you. Drunkenness can't relieve such loss. Sleep only postpones it. You're a traveler, stranded between destinations. You can neither settle where you've been dropped off, nor embark for the next stop. You trudge like someone exhausted, as if you've just recovered from a fever. Your suitcase is too heavy. Your currency useless. Be patient as salt and watch how time mixes perfume and ashes. Hopefully, the great consolation. If we are lucky and live long enough, one day, quite by accident, the great consolation appears. And although it cannot heal the scars of our past loves or help us forget the last tear running down the dying father's cheek, the great consolation suddenly overturns everything we were so sure was finally settled in our lives. And for a brief interlude, before our bodies betray us, stunned, we discover again, although utterly transformed, the exact desires we cherished and were certain had vanished forever from our wasted lives. And last one, very quickly. Love
opens the hands. Only God enjoys this fishing without a net. Beauty locks all the doors, and disaster breaks them down. Long absence resonates anticipation like the guesswork of desire. But deep roots grow deliberately around rock so that any guest who finally arrives eclipses the sun, becomes the feast and the wine and the dessert. Touch the scar, and it will offer some astounding advice. Loveliness fades, but not grace. The world loves lightning less than fire. Love opens the hands for kindness, and kindness is a debt that you never tire of repaying. Gracias. Okay. Okay, thank you very much for your kisses. Okay. I'm going to call someone that it was a very great surprise for me. The person that I in the process of choosing the local poets, I choose this person for her poetry, you know. And after that, she told me she was my student last semester. I didn't notice that. It was for her poetry. So welcome, Hilary Carr-Butler. Ella fue mi estudiante el semestre pasado. Yo la escogí sin saber que era mi estudiante. Lo hice por la calidad de su poesía. Hilary. No, Hilary. So, by the way, Hilary, this is the escort that you were asking me for last semester. Muchísimas gracias a Carlos y Yrene, and I'm really happy to be here for the first time. Also want to thank Dean Mercado, because CWE has been a great place for me. This is called Letter to a Dead Friend and Mentor. Thank you for loving me the way the ever-present earth loves a small oak tree, without question, unconditionally. And like the giving earth, you were firm and palpable under my feet, encouraging my roots and branches, connecting my roots with the roots of others, new friends. A gang of misfit teens, a widower with time to spare, we flowed together unexpectedly. You lectured, laughed, and listened. You were always busy weaving our disparate colored strands into a community. You magnetized a chosen family. You gathered us wild and moody teens for camping, road trips, fishing, and caving. You fed us bluefish and hash browns over the campfire, Javanese peanut chicken, Swiss chard, and pierogies. But that was not all. You fed us bar talk, independent ideas, and other jewels. In your magical rambling house, my young ears overflowed with strange wonders. John Cage, gamelan, Cape Verde melodies, and piano sonatas. You even drove us to see classical dancers from South India, Bali, and beyond. You gave us physics lessons, silly comedies and films, a passage into unseen worlds, Ingmar Bergman, Werner Herzog, and the eerie, enchanted sounds of Peter Weir's Australian outback. We all aged, we moved away. You and I phoned, such treasured chats. Laughter, stories stretching on
and on for lazy hours. We visited at times, but not often enough. Still your firm bear hug. Then a few months back, I watched you slip away from now into that unknown space. So blessed to die at home with loved ones singing and circling around you. Living on your own terms and living from the heart for 97 years. What a splendid victory. I bow to you. I celebrate you. I hold a stone of sorrow in a frightened fist. I'm missing you again. I am washed in tears. A rushing river of grief carries me, bruised by rocks along the way. But afterwards, a tender quietude, punctuated by the soft beating heart of my unspoken thanks. And this is life. The body drops away, and you would surely say, you'd be happy to become a dance, a verse, a humble piece of poetry. Do I have time for one short one more? Okay. So this next one is called Autumn Storm, and I wrote it in November of 2020 when, as you all know, the world is suffering in a worse way with the pandemic, and also we were just getting ready for the presidential elections. So, Autumn Storm 2020. I stand alone, but not unloved, in the middle of this worsening storm. Deep in this time of masks and corpses, brother against brother, red against blue, science against demagogues. What have I lost? Should I count my losses or should I soldier on, knowing that I'm incredibly blessed to have air in my lungs, earth under my feet, and to walk in the company of trees and angels? Deep in this time of miracles and heroes, friendship sparked across the globe in digital ethers, communities caring, strangers sharing. What have we begun to let go of? Frequent travel, carbon emissions, acceptance of unfair conditions. And what can we release some more? Our habitual lack of mindfulness for the earth and for each other's health. Corporate greed ranking higher than widespread human needs. Policies based on prejudice, injustice, and hate. What was an I became a we. And if this sometimes is not so, may I speak it into being. Muchas gracias. Chicos, okay, good. Thank you, Hilary. And now from Colombia, an important journalist and poet, Iván Contreras. He works for the Congress of the Republic, ¿no? Iván Contreras es un importante periodista y poeta de Colombia y nos acompaña por primera vez en el Festival de Poesía de las Américas. Adelante, Iván. Gracias, doctor Carlos. Buenas noches. Casi está bien, ¿no? Yo traje estas letras grandes para tratar de no usar gafas. Entonces voy a hacer lo que estaba haciendo aquí la señorita, leyendo un poco así lejos para poder ver. Este es un poema dedicado a una pandemia que hay en Nueva York. Otra pandemia, que es la soledad. Huelo a soledad, también a frío de noche, huelo a recuerdos, a invierno en vino, sombras que acompañan entre notas y coplas, sentimientos dispersos que no caben en los versos de esta soledad. Este otro poema
es un poema dedicado a eso que llevamos 60 años en el país y que estamos tratando de acabar totalmente ahora, que ha sido la violencia. Me duele. A veces pienso, a veces callo, a veces no miro, a veces no duermo, a veces, metido dentro de mí, metido, pero cuando pienso, lloro con un dolor tan inmenso que me duele hasta el alma, con un dolor que me mata todo, lloro, entonces lloro, por los que pierden los sentimientos, por los que son indolentes, por los que creen en la impunidad, por los que no ven la verdad, también lloro, pero no quiero mirar, no quiero, porque entonces de nuevo lloro, me duele todo, todo me duele. ¿Cuándo perdimos el norte? ¿Cuándo? ¿Cuándo dejamos de ser un país? ¿Cuándo dejamos de ser un pueblo? ¿Cuándo dejamos de ser hermanos? ¿Cuándo dejó de dolernos todo? ¿Desde cuándo estamos muertos? Fusiles, bombas, minas, petardos nos mataron sin tocarnos, y a los que mataron no los lloramos. A los que están secuestrados no los recordamos, porque sin tocarnos nos mataron todos. Algo más romántico. Ardiente. El velo que te abraza, que atrapa tu fuego, transparente hasta el alma, tu desnudez pudorosa, el velo que quema, que arde en mi cuerpo, que me abre los ojos dispersando el deseo por mis pensamientos, imaginación volátil, traducida en ganas de tenerte toda, dejar los sentidos, recrear el instinto, tocarte, mirarte, olerte, meterme en tu velo, morir en tus llamas, en tu olor a sexo. No me contengo porque no quiero, voluntad perdida, razón cautivada, en tus nervios locos, música del cielo, perverso instante, cuando te poseo, cuando me amas, entre sollozos, movimientos de danza, solo tú bailas, cerrando los ojos, sintiendo las cosas que también siento, hasta el confín de la vida misma, en tus brazos largos, en mis piernas de acero con que nos trenzamos, mis dedos mágicos, tus labios mudos, pasión devoradora, momentos de gloria, hundidos en las delicias de instantes únicos que nos da el amor en los años grandes que nos enseñan todo, volver caminos delirantes, cada vez que queremos amarnos, buscando apretarme a tu corazón hasta inventar algo entre la humedad ligera que a los dos nos encanta, te lleno entonces, espacios entre brazos que queman en deseos silenciosos que nos llevamos al éxtasis hasta nuestro próximo encuentro. Gracias. Thank you very much, Iván. Muchísimas gracias, Iván. Ahora vamos con esta poeta que viene de México, Jacqueline Lowry. Jacqueline, Vamos, Jacqueline. Creo que se me va a caer. Gracias. Está muy bajito, está bien. No, creo que está bien. Gracias. Hola a todos. Ayer leí en español y hoy voy a hacerlo en ambos idiomas. And I'm going to call this rapid fire poetry because I only have 5 minutes. El primero es muy mexicano. Amor a la Cantinflas. El mexicano ama como toma Cantinflas. El mexicano ama en primer lugar porque va a pagar lo que ama. En segundo lugar, porque a nadie le importa. Y en tercer lugar, porque no le gusta. This next one I wrote when I was 15. I was a little troubled. You'll see. La justice. Justice.
timeless surplus of apathy, faceless child of pain, agony. Reap upon the cliff of murder, feel the threads, your flesh in ardor. Skin, bones disintegrating flames, tears dry in foul names. Rotting smell of carcasses descends, and jaded pleasure smiles as it ends. Hérétique, voyons la justice de Dieu. Heretics, witness God's justice. The Pope, old fool of Vatican rule, lavished with reveries of cupidity. Crusaders, killed as the church's tool for a quest of romanced sham divinity. Courageous souls sing along the path of death, carrying nothing but bare chests and high heads. Go on, angels, feel the breeze of love and resurrect at the gates of Avalon. I was 15. Things just went downhill from there. Esta se llama amenaza neoyorquina y creo que la sentimos hoy. Bueno, al menos yo al venir aquí que me empapé totalmente con la lluvia. Llueve ligeramente en Nueva York, alumbrando la cercanía de la oscuridad, de días que se resbalan hacia la noche, anudando la soga invernal sobre el cuello. El Buen Café editado, primera edición. El buen café es como los días lejos de ti, amargos y oscuros. Segunda edición. El buen café es como los días contigo, amargos y oscuros. Ahora tengo dos y les voy a preguntar a ustedes. Uno es en inglés y el otro es en español. El de español, lista de comentarios del editor, o el de inglés, how to write a poem. How to write a poem. Okay. I wrote this one a very long time ago. And I think a lot of us here will identify. A poem is written at least 3 times. Once, to pen the madness colliding in the turbulent storm of the mind. A second time, to distill the words and make sense of the madness, so that it flows, not collides, as leaves fall quietly from the trees, and autumn in verse and song it signs. And the third time, to read, and in a frenzied cry, reshuffle the words and in their initial disarray, without any sense or rhyme. There is but a final step in writing a poem, an everlasting poem that is. A secret to you I will share, and that is to tear off the page from its moleskin bind and toss it in the bin of long and forgotten verse once penned in its prime. A bin collecting words, words, words. A bin I never empty, but a bin that empties me. Oh. Bravo! Very good, very good poetry. Thank you very much, Jacqueline. And now I'm going to call a poet that has multiple backgrounds, no? And we learned yesterday, he is from Queens. Welcome, Héctor Canonge, de Argentina, Bolivia y los Estados Unidos. Okay, thank you. Héctor, bienvenido. Gracias, Carlos. A ver, ¿funciona esto? O... Sí, sí, sí. Hola, hola. Bien. Bueno, como ya saben, no me van a preguntar de dónde vengo, porque saben la respuesta. Este es un poema de una colección llamada The Slippery Journal of Longing. Pink clouds. Pink colored clouds rest on your shoulders. Ladybugs
timidly bite every inch of the future, transform my desire for the ghost of yesterday, swallow my hopes to find the land of my dreams. Wandering must I be for 100 of 1,000 moons, galloping on sea horses to battle the fury of my angst, breathing the acid air of my own imagination. I wait for the clemency of your dark heart while I drown in my own eclipses. The bluest of living amorphous corneas welcome my visit. We face one another, panting our foolishness, unable to assist our sinking souls. Pink-colored clouds have descended on our bodies. El TikTok de nuestra contemporaneidad, de esta postmodernidad, nos arrebata los sentidos, quema el pensar, achicharra la paciencia. Queremos todo y ya. Now. Not now. Right now. This very moment. An instant gratification of an instance of life. Con ese TikTok sin segundero, sin campana, sin tic-tac, sin manecillas mecánicas, entramos en el Matrix binomial. Infinito como la intención de Diderot, absoluto como la ecuación diferencial de Newton. Con el clic, clic del TikTok en nuestros dedos, aprendemos a querer, a olvidar y a empalagarnos con quimeras digitales de 15 segundos de inmersión banal, de 15 segundos de dopa y amina mental, perdición total del yo, alardes del ego, dependiente y ausente, dopado por la inmediatez virtual, enardecido por la tensión eventual, instant gratification of an instance of us. 15 seconds is enough. 15 segundos de parpadeos roncos, de sentimientos liminales entre una pantalla tóxica y el dermis temperamental. El WhatsApp, no el what is up, de qué onda, qué pasa o en qué vas, pero el up, ese up de la instantaneidad atemporal nos enseñó a distanciarnos del aquí para estar en un allá. Aprendimos a dejar colgados los insultos, malhumores, emergencias y el mal, con un índice y muchas veces un pulgar. Este up de un posible what is up nos mantiene vivos en el allá, mientras vivimos esclavos en un aquí, distanciados de lo amado y enajenados de nuestra inmediata realidad, sobreviviendo here y viviendo there, an instance of life, que como el Instagram que nos domina ha suplantado la verdad, alimentándonos vertiginosas memorias, apariencias taciturnas, falsas filosofías de un supuesto bienestar. ¿Dónde? Pienso y luego existo. Es ahora, posteo y luego soy. Maravillas parlanchinas, TikTok, Instagram y el WhatsApp, cuervos en plumas doradas, usurpan los sentidos, picoteando diurnas y nocturnas realidades, incitando el desarraigo, campanarios soñolientos, creemos en la nube, mysterious cloud.
servidores contagiosos, han creado superhombres, superheroes, a un clic de todos y a otro clic del vacío existencial. Mentiras googleadoras, rogarse libertad con dispositivos cada vez más jugosos de una versión más oficial, andamos colonizados pidiendo libertad. Falsas ideas nos nutren deambulando en el safari sin compás. TikTok sin tiempo, Instagram, WhatsApp, gratifying instances of an instant of our lives. Thank you very much, Hector, for your poetry. Okay. Now we are going to call a poet and an important translator from USA, Jennifer Radburn. Welcome, Jennifer. De Estados Unidos. También fue compañera mía en la Universidad de Arizona. We studied in the same university, University of Arizona. She's a wildcat, like me. Okay. I'm looking for kisses all the time. This is a strategy for that. Okay, Jennifer Radburn, de Estados Unidos. Thank you. Un placer, gracias. Ayer me dijo un compañero que se quedó decepcionado porque no leí en español. Entonces, hoy leo en español. Malencín, en el códice de mi vida estás pintada de colores, coronas las azoteas de palacios, adornada con vestimenta roja o las conchas de tu voz, náhuatl, español, maya, marcando la historia para siempre con el nacimiento de la nueva raza. Ojos azules abren a las Américas. Tus 25 años, princesa real o esclava, realmente no importa. Intérprete valiente, madre de una nueva lengua en la que ahora amo. Tierra natal. Malinche, Malencín, Doña María, madre de mi alma, ¿dónde están tus hijos ahora? Los llores a la orilla del río, los lamentos en los sueños. ¿Dónde están tus hijos? Malinche, Malencín, Doña María en azul celeste o blanco lloroso. Me llorarás debajo de la luna, a deambular por el valle. Te habrás extraviado. Malinche, Malencín, Doña María, seductora, traidora, víctima, danos tu lengua de nuevo, crea una nueva nación. México se ha ahogado y Aztlán desaparece. ¿Dónde están tus hijos? Palacio Nacional. Mis hijos fueron pintados en las paredes del Palacio Nacional, sobre piedras que una vez alzaron templos. Mis hijos fueron golpeados en abandono, esclavitud. Mis hijos fueron resistentes, de vida repletos, fueron semillas. Sus colores adornan las paredes del Palacio Nacional, en el corazón de la ciudad que late con los tambores de mis descendientes. Mis hijos sobrevivieron, no los ahogué en el río, no me escapé al monte, enfrenté las espadas, di a luz a un crío y una cría mestizos. Mis hijos pintados en las paredes, escaleras y corredores ahora hablan por mí. Yo soy su madre vestida de blanco, con las piernas tatuadas o cargando mi bebé de ojos azules en la espalda. Y uno más, I'm beginning to want to mix the languages, so here's one that has an epigraph. The title is If Love is Amor. And the epigraph says, un beso is not a kiss. And that's by Francisco Alarcón. If a kiss is not un beso, I love you is not te quiero, ni mucho menos te amo. When you say te quiero, when you whisper it in my ear, do you really mean that you love me? Is there love? Amor? Because I make love con amor y hago el amor con love.
Because if you truly loved me in one language or another, or in a wildly delicious, unruly mix of the two, te quiero would never be synonymous with adios, translated as goodbye. Gracias. Okay. ¿Cómo está el ambiente? ¿Bien? ¿Sí? Good poetry tonight, ¿no? Okay, good energy, good poems. Thank you, Jennifer. Right now, we have the second dose of this Chilean poet, Gustavo Gac-Artigas. Segunda dosis de Gustavo Gac-Artigas hoy. Bienvenido de nuevo a nuestro escenario, Gustavo. Gracias, Carlos. Okay. Thank you for your question. Bien, gracias nuevamente. Transmítanle las gracias al decano por abrir las puertas y las ventanas de las aulas de clase para que la poesía circule libremente y en casa. Muchas gracias. Bravo. Evocaciones. Agobiado por el paso del tiempo, me preguntaba cuál de las letras desaparecería primero. Sabía que el momento llegaría y con ella desaparecerá una fecha, un rostro, un nombre, un recuerdo. Ese día comenzaré a morir. Lentamente avanzaré hacia mi nacimiento, hacia la imagen de un maletín que viajaba por el aire hacia mi cuna, la primera de mis muertes. Quizás en una vieja foto en blanco y negro permanecerá el rostro de un primer amor, pero el rostro a su lado irá desapareciendo y preguntaré quién es esa desconocida y por qué aparece en mis sueños. Cada amanecer, en una suerte de conjuro, reviso las letras que me desafían desde mi máquina de escribir, mientras me pregunto cuál de ellas desaparecerá primero y con ella, de olvido en olvido, el primero de mis recuerdos, el baúl de mi escritura. Mi pasado me persigue. Conocí al amo y al mendigo, al cisne de cuello negro muriendo en las heladas aguas de los lagos del sur de Chile, y al flamenco rosado emprendiendo vuelo, albordando las aguas cristalinas del lago sagrado perdido en la cordillera en el norte de Chile. Conocí al torturador y al torturado. Con el primero silencié mi boca. Con el segundo gemí en silencio. Conocí al despreciado y desprecié al despreciador. Conocí la piedra bruta que me habló en el desierto y conocí la piedra tallada contando historia ajena. Conocí el alma de mi pueblo y descubrí el lugar que mi alma ocuparía. Caminé solitario por este mundo y sin comprenderlo, aplaudieron mi soledad. Conocí las manos de la ira y la ira suavizó mis manos. Conocí al amigo y sonreí y el enemigo endureció mi espalda. Conocí tantas cosas que perdí el conocimiento. Hablé con tantos seres que perdí el habla. Amé y al amar conocí el tormento. Mi pasado me persigue. Cómo quisiera dejar atrás mi pasado y perseguir mi futuro. Hombre, mírame. Devuélveme la condición humana. Ancla mi mente vagabunda en la palabra ultrajada. Ábrele las puertas para que se pierda en tu universo y mi sueño sobreviva en el tuyo. La libertad
Cuando se vive en el temor, cuando se vive sin libertad, cuando no eres dueño de tu voluntad, cuando otro se cree el dueño de tu cuerpo, de tu mente, de tu voz, de tu destino, cuando tu mundo se reduce a 4 muros, sin una ventana que te permita asomarte al mundo, cuando se fue esclavo, cuando se fue preso político, cuando se fue víctima de la violencia y el terror, cuando se es pobre en medio de la riqueza, cuando los derechos son una quimera, cuando quieren ignorar tu existencia, un solo deseo recorre tu cuerpo, el deseo de sublevarte. La libertad, amigo mío, la libertad, amiga mía, muere en el silencio, muere cuando no se es capaz de rechazar la sumisión, muere cuando se agacha la cabeza, como los cisnes de cuello negro, en las frías aguas de los lagos del sur de Chile. O cuando encalla en la isla de Bedloe frente a Manhattan. Gracias. Thank you very much, Gustavo. You kiss well too. Okay, I would like to know, Claudia Serea is here? No, I don't see her. Okay, but now I want to invite a person that show us her expertise this afternoon about Latin American poetry. So she is also a good poet and good translator too. So I would like to invite. Esta tarde nos mostró su conocimiento sobre la literatura latinoamericana, pero ella también es una gran poeta y es una gran traductora. Abeer, Abdel, Hafez. Vamos a ver. Vamos a ver. Bien. Bienvenida. Espera, Carlos. ¿Qué pasa? I love me. Muy bien, muchas gracias por aguantarme hoy por 2 veces. Sí, como investigadora y como, entre comillas, poeta, pues poeta entre comillas. Pues yo voy a leer un poema que había escrito hace 2 años sobre la muerte, pues ya. Yo vi una escena de muerte en una ciudad pequeña donde vivimos mi marido, yo ahora mismo se llama Delaware, y resulta que yo escribí ese poema porque estaba muy lejos de mi mamá y quería compartir con ella pues cómo va la muerte en Delaware, cómo va la muerte en Ohio. Y resulta que pues mi mamá murió hace poco y bueno, yo voy a leer este poema con vosotros porque seguro que ella me va a escuchar. Pero parece que no lo encuentro, no sé dónde está. Sí, this is one. I'm going to read it in inglés y se llama, pues, The coffin is so slow. Mama, the coffin is so slow, doesn't fly. Paces on short hard thorns, diminutive, invisible, generated from successive generations of Hedgehog. The widow died a long time ago. Nobody's fault. Mourners in bright robes peered out. The trees looked at the chest with taciturn, embedded eyes. The squirrel's head, timid of the smell of death. They swallowed their tails. They shrunk their lungs. No one would hear. Death in Ohio. The green death. The death was green, Mama. Well, this is like the same one I read yesterday. So, okay, I'm going to read it in Spanish.
it's like tercermundista. Ven, abre la puerta del aire. Sus cerraduras son algas que se deslazarán desde las alturas de los cielos de oriente. Vete al oeste. Llevarás zapatos chinos, envolverás la cabeza en un turbante. Ella haría lo mismo. Torcerás tu lengua con vocales extrañas. Tragarás las consonantes. Temblarás al momento de dar un saludo. Pensarás en un idioma y hablarás en otro. Moverás la cabeza como si entendieras y tus hombros como si no te importara. Cerrarás tus papiros. Se apagará la esmeralda de tus ojos. Se partirán las dos aceitunas en tus ojos. Se desvanecerán en sus ojos los colores del espectro. Aprenderás a llorar en acentos ajenos, silenciosamente, escondidamente. Una vieja serpiente se residería en tu intestino. Permanecerá una eternidad. No será. El universo será tu única sombra. Los humanos no. Musitarás tu discurso a la corteza de los árboles, siguiendo esta la más vieja. Hablarás con el pájaro en lengua de signos. Allí las ardillas te acercarán porque no te las comes. La mujer vieja calva se acercará sigilosamente a ti. El niño blanco te escupirá en la cara. El macho rubio te mirará de reojo. Morirás y vivirás en tiempos borrosos. Solo te quedarán las huellas dactilares. Flotarán en tu cara mapas y mapas. De tus oídos brotarán oraciones, citando a un solo Dios, con un sinfín de ojos. Gracias. Thank you, Abeer. So you have noticed that we don't only have just poets but scholars, no? So and translators and very important intelligent people, no? So and very lovely people. Okay, so right now I want to call another scholar and translator and poet from one of the most beautiful countries in the world, Costa Rica. Pura vida, mi hermano Mauricio Espinosa de Costa Rica. Bienvenido. Mauricio, vamos. De Costa Rica, Mauricio Espinosa, poeta, profesor universitario, traductor. Ok, bienvenido. Ya, no. Finally, I will like it. Okay. Better like it. Good evening again. It's wonderful to be here again in front of with this lovely audience and many familiar faces from yesterday. Voy a leer un poema primero solamente en español. Okay. Primero solamente en español y luego otros breves poemas en español e inglés. So, first one just in Spanish and then I'll read in both languages, Spanish and English. Right? Aunque se la lleve el viento. Hay belleza en este edificio decrépito, como lo hay en todas las cosas que se caen a pedazos, muy a pesar de su interés inerme. Como vos, yo hace mucho que no estoy entero. Como vos, tengo anchas grietas en los brazos labrados, rendijas donde el aire deposita su tormenta, huecos inescrutables en las gárgolas del pecho. Y como vos, me agacho a recoger las piedras que me faltan, aunque mañana se las lleve el viento. Ok, este poema se llama Poetry, pero no poetry, sino como el árbol. T-R-E-E, poetry. Creció en mi frente un árbol, creció hacia adentro. Octavio Paz. Para ser árbol se necesitan raíces, tronco
ramas, hojas, frutos, nueces, semillas. Los nidos son opcionales, pero bienvenidos. Los pájaros son huéspedes apenas y pagan el alquiler con sus trinos. Para hacerlo, un árbol no necesita el nido, ni los pájaros inquilinos. Pero ¿para qué quiero ser yo árbol si no llegas a cantarme al oído? Now in English, poetry. In my head grew a tree. Inward it grew. Octavio Paz. To be a tree, one needs roots, trunk, branches, leaves, fruits, nuts, seeds. Nests are optional but welcome. Birds odd-bad visitors, and they pay rent with their song. To be one, a tree needs not a nest, not the tenant birds. Why would I want to be a tree if not for you to sing in my ear? Okay. Otro, este lo escribí primero en inglés, entonces. To just let go. A red cardinal perched on the tallest tip of an evergreen, covered in the whiteness of winter, reminds me of hope that can only be blue like the sky above and invisible like the color of your voice telling me to just let go. Que te deje ir. Un cardenal rojo posado en la rama más alta de un siempre verde, cubierto de una blancura invernal, me recuerda a esa esperanza que solo puede ser azul, como este cielo, e invisible, como el color de tu voz, diciéndome que te deje ir. ¿Sí? Ok, voy a cerrar con uno todavía más breve en ambas lenguas. Lluvia. Como digo, Carlos, yo soy de Costa Rica y siempre está lloviendo, ¿no? Lluvia. Llueve aquí, pero no llueve. Lluvia fría y débil. No es la lluvia tibia, constante, vital, sin cuidado de los trópicos. La precipitación despreocupada de la infancia y los primeros besos. La lluvia que yo extraño solo existe en mi recuerdo. No está hecha de agua, está hecha de tiempo. Y los en inglés now. Okay, rain. It rains here, but it doesn't rain. Cold, weak rain. Not the warm rain, constant, vital, careless rain of the tropics. The unworried precipitation of childhood and first kisses. The rain that I miss only exists in my memory because it's not made of water, because it's not made of time. Sorry. Okay, well, I know. Once again, it just messed it all up. Take two. Okay, go. Rain. It rains here, but it doesn't rain. Cold, weak rain. Not the warm rain, constant, vital, careless rain of the tropics. The unworried precipitation of childhood and first kisses. The rain that I miss only exists in my memory because it's made of time, not of water. Thank you. Good. Now, this poet is from one of the most beautiful towns in Mexico. And when you go there, part of your heart stays there, ¿no? Esta poeta viene de uno de los pueblos más bellos de México. Siempre está, cuando ustedes van allá, siempre su corazón se va a quedar, un poco de su corazón se queda allá. De San Cristóbal de las Casas, Chiapas, Mónica Cepeda, por favor. Welcome, Mónica, from San Cristóbal, México, Chiapas.
like this, no. Ay, ven, te lo doy, ven. Como dices que no te gusta. I say, no. When they have beer, it's like, Muchas gracias. Ay, no se escucha. Qué dicha siento al hablar de mi niñez. Creyeron manosear mi infancia toda y yo mantuve intacta mi inocencia. Pretendieron inundarme la garganta y utilicé el perdón a cuentagotas para engullir cada torrente de supuesta hombría. Wow. Oh. Drop by drop. How fortunate I feel talking about my childhood. They thought they'd groped my entire infancy, and I kept my innocence intact. They tried to flood my throat, and I used forgiveness, drop by drop, to swallow every torrent of alleged masculinity. Prófugo de mí, hacedor de mis celdas, me hinco ante la sed y beso libre los labios de la tierra. Raíz de sinfonías y caudales, paisaje de la memoria, la del cuarzo amarillo de cueva. Migración de tenues mariposas, migración inquieta, destinada al vuelo de un principio sin dechado. ¿Dónde huyó el mundo dentro mío? ¿Qué murió de mí sino mi cuerpo? No tengo en mis ojos pupilas, sino remiendos de hombres bordándose las alas, de huérfanos bordándose los nidos, de trizas bordándose mi espejo. Con manos plenas la esperanza embalsama cataclismos. Me hinco ante la sed y beso inane el dorso de la sangre, su sordo bombardeo, lo atroz de su diamante. Pero la solidez no se quebranta, la solidez perece en su piedra. Se hunde en la aparente región más desértica de nuestro ser, manantial, fruto y crimen del deshielo de un imperio. Cuán virtuosa es la criatura, no precisa en sus sienes una sola espina, un laurel. Habiendo tantos mares y gaviotas, ¿qué nos orilló entonces al desdén por los naufragios? Naufragios de nidos y alas, de canutos y colores, de lágrimas, de madres bordándose en el pecho toda la Vía Láctea. Más por exceso que por carencia, florecen casquillos cual primavera. Sí, es cierto, el sol se disipa en la brisa. Equilibrio, serenidad, siempre hay algo en el vivir que se disipa. Y allí apenas una miga de pan evoca la entereza, la del cuarzo amarillo de cueva, migración de tenues mariposas, migración inquieta. Hablo no de una elegía o un sentir indescriptible. Hablo prófugo de mí, hacedor de mis celdas, de aún poder besar los labios de la tierra. Muchas gracias. Gracias, Mónica. Gracias. Ok, bueno, ahora, ¿quién seguirá? Bien. Bueno, vamos a escuchar ahora una poeta de Nueva York. Ayer decíamos que del corazón de Nueva York, ¿no?
Viene ahora a continuación, from the heart of New York, Nicole Woodwin. Please, Nicole, come here. Hey, Nicole. She read us last night a very important piece of a very strong poetry. So, Nicole, you are welcome. Bravo, bravo, bravo. Yeah. Hello. Hello. Thank y'all for having me. Tonight I'm gonna get into some love poetry. Wow. Casablanca. I thought this the richest place for romance on earth. The idea of the Arabic sands against my skin made my hair stand up. The brisk African air caressing my breasts. I cannot lie, it awakened the beast in me. Desire for a man, for entrance, for penetration into the soul's soul. The one which slumbered for so long that I forgot that I was a woman who once demanded things for herself and her only, her own body alone. Visitors. 1. I am myself, low crawling through the dust, being engulfed by sanded fog, the drama of being lost underneath the giant's foot of sky, blue sparks reflected in blackness, pools of soot soothe my taste for the blood orange fires that storm and thunder within my mind. 2. My mind cradled a thunderstorm, bombs kabooming for hours on end, the sounds like tires crossing over manned manholes, bridges cloak and cover droppings, claymores of opinions spilling overnight, exiled children the time forgave then forgot. And me with rifle in hand, going toe to toe with death. A deal breaker was my exodus. 3. If I were to return to Iraq, I'd wish foes to welcome me with arms, not arms and bloodied, rusted soil hands, arms that once knew combatants, embraced with riddled puzzlement, demise-drenched dreams, drained showers in July, bringing forth only to hear independence of mercy. Thank you. Okay. Thank you, Nicole. Now, I'm going to call a poet from different nationalities, according with her. Well, from Greece, Mexico, and United States. Paloma Yanakakis tiene origen de Grecia, México y los Estados Unidos. Welcome, Paloma. It's the first time in the America's Poetry Festival. Welcome her. Muchas gracias. Buenas tardes. Meadow. Meadow. Inside the well-bordered meadow, stranger,
Grief shook its leaves just far enough to see a disappearing figure on the fringes in the blue valley, the only body moving. Pink slit of sky after a rainstorm, legs of an idling animal through the barn door adjacent. We meandered, a spirited glance away, notched in the hedges, in graver memory, you with your lush breath, breathe the wind through me as one terrain changes into another indiscernibly after devastation. The lettering that lived in you, a single storm of wishing. The time it took to wipe the scrim clean. I have traded one silence for another, and now it passes from one hand to the other. Disguise. I live in paradox, the dark so dark that fallen leaves map out the forest ground. In Golden, Oregon, myself another animal such as this, speechified thing, bidden accident of leaves made to grapple in the cold itself. So I entertain the mist and write shapes down for words, words saved, held against some future loss, rubbing my eyes at the thought of losing you that held the shield behind the rocks, tin soldier without pockets, searching in the rhododendron bushes for the past. In its scent, we sewed our skins together. With its cover, languish the wet face of all our days, to never bear the bare arms of a question again. Skin of the hair. There in the afterlife, the changing wind produced a steady rain to compose a blank supper, supposing it did assemble the broad silence, its back of gold absently shining, that last idiom of longing, latest then never. As a child wants to see how long they can hold their humming. How many horizons ago, under distraction's care, hook of the last record you brooked between your broken teeth, there in the afterlife, who shed their voice in the last bit of rain? Who stood in the middling fields, herding the horizon, turned halfway towards speech, slipped in the shale, shells for scale, the frozen arcs of wheat like lost keys sounding out the distance in place, winter sun counting the beats of day, sun beats on the sidewalk while the trees fan out in night vision. Carrying earth, smoke, and wax paper bundles, I let go of the last treble of fear that binds me to you. In the rotten mouth, a palmed sorrow, half hidden, half forgotten, like a figured fruit fallen to the ground that the bee punctured and forgot to suckle. First the frozen meadow, then the combed over snow, remembering how we held in its milk-dusted hold another kind of livelihood, crushed petals underfoot. Through the fog I go, unforgettable as anyone. I return myself to myself, let night be done. Hovering. At the far end of your story, just like that, an albatross on trussed-up turf decanting the ephemeral into dust. Unfettered handiwork. I waded in to watch the strips of wall coming down, singed bits collapsing, flying. Afterwards, it cost little to gaze up at the black earth and imagine it was once surrounded by a velvet night. Someone tacks sideways with painted rags. We overturn the chairs one by one, tilted to the side of the wall, casting no image. Only a triangle finds its way into the steep light, growing larger.
Pluck one muscle, then the other, the one at the center surrounding a lake. It's low and moves at 1,000 paces per hour, speech piling like straw on water. Thank you. Okay. Well, next poet. She was complaining yesterday because she was always the last one, but she is one of the first on our hearts. Ella se mencionaba ayer que siempre tenía que ser la última, pero para nosotros siempre está de primera en nuestros corazones. Yolani Martínez de Honduras. Yolani Martínez from Honduras. Welcome, Yolani. ¿Por qué te fuiste? Porque yo me hago querer. Sí, no, y especialmente, no, que suceda, ¿no? Especialmente que no me dejó tan de último. ¿Verdad? Entonces, con tanta buena poesía, pues yo estoy como nerviosa, ¿verdad? Pero aquí vamos. Carlitos, yo creo que no soy tan alta. No sé. Yo siempre quiero ser alta, pero no soy. A ver, más alta que yo sí eres. Ecuaciones. ¿Se escucha? Más cerca, más cerca. Ecuaciones. Madre, se oculta la tarde detrás de los árboles y la luz no ha dejado de ser faro en tus ojos. Hemos sido testigos de los golpes, de la oscuridad y del cansancio. Hemos sido testigos de la sal y del abandono, de los días en que los afectos nos han puesto entre la espada y la pared. Los rechazos que nos han acuchillado la sangre no fueron el fin, como pensábamos, sino la mejor escuela para fortalecer los hilos de la fe. Aun cuando hemos tenido tanta arena en los ojos, hemos sabido guardar la adversidad como latido en el fondo del agua. Y ahora que hemos crecido, nuestra fortaleza es una construcción vertical, aferrada en las raíces del tiempo, donde la distancia es una señal de auxilio que se ajusta paralela a los espíritus destinados a la cercanía. La tarde ha cedido en un síncope a la serenidad de la noche que se expande, y yo he sido lanzada como ave en flecha en dirección a su faro, hacia la noción más exacta de la ternura. Madre, ninguna distancia puede agrandarse entre nosotras, porque en el fondo nos une una ecuación de amor. Con potencia al infinito. Dejaré caer la noche sobre mis hombros desnudos, la cita a ciegas. Dejaré dolor esparcido en la arena, como granos de cristal amorfo bajo la intemperie de este océano. Nada se ha perdido en este asunto. El orgullo, sin embargo, es la suma de tropiezos que nos dan ciertas palabras, hasta que uno crece en sí mismo y convierte la dureza de ciertas voces en fósiles sin nombre, que solo sirven para efectos de una arqueología personal. Dejaré caer la noche sobre mis hombros desnudos para que los vista de estrellas una mano nocturna y extinga sin temores
los símbolos oscuros que componen este cuerpo fosilizado de palabras. Para finalizar, este sol que respiro transpira por todo el cuerpo, se hace lava, desborda el volcán que por los siglos de los siglos era mente entre mis pechos. Este sol de mi cuerpo poseído provoca la palabra que se vuelve mandamiento escrito en piedra, legua en lenguas de fuego. Hace líquida la humanidad que llevo dentro, esparce magma de norte a sur, de mano a mano. Este sol engendra el milagro, la savia que riega el cuerpo entero, la tinta que en este papel se hace llamarada. Muy bien. Muchas gracias, Yolani. Ok, muy bien. Ahora continuamos con un poeta que viene de lejos, muy importante poeta del norte de África. From Morocco, Said Kobrite, de Marruecos, Said Kobrite. Bienvenido. No. Good afternoon. I think I'm only as reading in Arabic. Okay? So please I ask Dr. Abeer to join. Thank you. First, Abeer, come near. خمنت هذا المساء، فكرت هذا المساء ونحن نشعل شمعة الضوء. Okay? You want me to translate this? Okay. ¿Es en inglés o en español? Inglés, okay. I was thinking today when I was lighting ¿cómo se dice vela? Una vela. Candle. Like a candle, yeah. About the magic ant. باعتباري رئيس بيت الصحافة في المغرب في طنجة. Soy jefe de la Asociación de Periodistas en Tánger, en Marruecos. Press House. Yeah, like yeah, I am. You know, like today I'm been like he is head of the Association of Journalists in Morocco. وهذه التجربة الرائدة في العالم هنا في نيويورك. التجربة الشعرية. And I consider like this experience that I had today in New York as like a pioneer experience for poetry all over the world. لماذا لا نطرح فكرة مهرجان طريق الماء الأطلسي بين طنجة ونيويورك؟ And I have this idea like why don't we think about like to extend a festival of poetry between Tanja in Morocco and New York. طريق الماء. Yeah, so this will be like through the way of water. بالتناوب كل سنة. And it will be like alternative every 2 years. وطنجة هي سيرفانتيس، طنجة هي اللغة القشتالية. And you all know that in Tanger or in Morocco's like the Instituto Cervantes. I used to say, well, there they speak like the Spanish with the Castizo, like the Spanish of Spain. شكرا. Thank you. نبيلاج إليك أمضي لا إلى سواك في كل اشتهاء. قمة في الحب إليك أصعد حيث لا قمة إلا
شهوتك نافذة علي كأمر الله في الشيء تجلى. تأتين يا سيدة الإشارة تفتحين نافذة الفجر علي بالبشارة. معناك مثل حروف تشتهي معناها، أبحث عنك في مدافن شاقتك العميقة. هيا الشوق إليها يشعل القلب نارا، الروح نورا فأضيء. توسل. وسألتك على وسادة الوجع أن تداري هذا الهوى، فليس للقلب إلا أن يخشع ويخضع. جرح. ألا يا قدر المنتحب، كيف صار هذا الجرح رفيق الروح؟ غياب. في غيابك تسأم ستائر القلب من نبض الضجر. بلل. لا تعيب علي صمتي، إنني مبلل بندى السؤال عنك. ضوء. امكثي في أعماقي ملء ضوئك، أتراني الآن أصعد من وهاد سحيقة. وجع. كم أشفق على هذا الوجع الضرير يستند على عكاز في رصيف الطريق. حيرتها. متلبسا بعناقد الرعشات، رأيتها تسأل ينبوع الماء عن مجرى السواقي وعشب الفلاوات وفزع الوعول. رأيتها تخيط صليل الخيانات بالصبوات. تنهيدة. كتنهيدة المحن تشيخ يا كلي يا مرتقى الشجن. Amanecer. Amanecer. Voy hacia ti, voy hacia nadie que no fuera tú, en cada deseo. La cima. Cuando te llamo, subo y subo, hacia donde no hay más límite que tu pasión. Ventana sobre mí, como una orden divina que en las cosas se manifiesta. Tu señora de las señales acude a mí y con alegrías me abres las ventanas del alma. Tú, cual las letras desean su significado, te busco en el más hondo abismo de tu profundo suspiro. Adoración, añorándola, arde mi corazón, mi alma, resplandece y alumbro. Súplica, te pregunté por el cojín de la pena, que sostenga este amor. Mi corazón no le queda más que arrodillarse y obedecer. Herida, mi sollozante destino, ¿cómo se hizo esa pena, compañera de mi alma? Ausencia, durante tu ausencia se aburren las cortinas del corazón, mientras el enojo palpita. Mojado, no recrimines mi silencio, estoy empapado en el rocío de preguntar por ti. Soplo, como un otoño sensual, de generosos auras, sopla y propásate, destapando mi pudor sobre tu tálamo con silenciosos amuletos. Cúbreme. Luz, quédate en mis profundidades con todo tu resplandor. ¿Acaso creéis que abandonaré este profundo abismo? Pena, cuánta pena me da este ciego pesar que se apoya sobre un bastón en mitad del camino. Escalas en los campos de la pasión, más nítido que el aire es su regazo,
más resplandeciente que el fulgor. Su hogar está en el corazón. Cual un suspiro que arde en la ría del aceite. Gracias. Okay, hold on, energy. Energy test. Ok, bueno, ¿cómo estamos de energía? ¿Bien? Supongo que sí. Saludo especial para Tomás Galán, el poeta de Górgona en Motoconcho. Ok. Él es parte de la casa. Ok. So, ahora continuamos con un poeta muy importante que en su poesía nos da una lección de lo que es la libertad, ¿no? From the Albania Bizarre City. De Albania Bizarre City. Y lo va a acompañar Bill Wolak en la lectura en inglés. Mientras se preparan, van... Ok, bien, ya vienen, se están acercando. En este momento están atrás de mí, creo. Ok, vamos. Thank you. Today, it's good. A little closer, please. Today is the birthday of 3 Albanian poets. First, Mijeni, who lived before the Second World War. Second, Dritaro Agoli, who lived during the regime of communist dictatorship, praised by the regime. And third, Pano Tachi, imprisoned for 20 years because he wanted to escape to America. The first two are lauded by the regime. The third one is not. I carried his dream too, and I want to celebrate today his memory, saying my poems in Albanian in his honor. Some verses, because these poems I have don't read them before, because and I have been in the prison and the cell. I have created in my memory, in my mind, and later I have written these poems. It's interesting and Albanian language. Ditën, para dite pas dite, natën pas mesnatën, mesnat, çdo trokollim më rrëngjethte. Më duke si prangat sikur do vinte polici të më merrte. Të më hithe në një grop ku do të merroheshin dhe të merret çdo trokollim që kërkon prej meje. You can read all. Thank you. Love, right? Yes. No. Okay. Pegasus in the prison. All right, so these two poems that I'll be reading by Vizar are unique in that the two of them were written while he was in prison. The arrival of Pegasus in my cell. During the day, morning, afternoon, during the night, evening, midnight, after midnight, every clank caused me to shudder, reminded me of the shackles, as if the guards were coming to take me away and fling me into a cavern where even fear itself is horror-stricken. All the clanking, but what clanking? What did it mean, the clanking? Petrified, I put my eye to the top loop on the small patch of grass. Horseshoes, a stallion was grazing as if it once did in my dream. Its shining body, like dawn washed by rain and moonlight, with good fortune
has brought you here. Are you not Pegasus? I, too, had verdant dreams as fresh as grass. Some they trampled, others I kept. Let me throw you some of them. Eat. And with parched lips I whispered slowly, as lovers might have whispered, "Stallion, oh stallion." It raised its head. It looked one and then in another eye. I had not seen myself in a mirror for some time. Had almost forgotten what my face looked like. I saw myself in the stallion's eyes, such human eyes, shining as if in pain. Thank you. Another poems written in the prison again for love, Dashuri in Albania. No. Love. How far my night is from your night. Other nights rise between them like impossible mountains. I sent the road out for you, but you could not be found. It grew weary and returned to me. I sent out a roebuck of my song, but the hunters shot it and wounded. It returned to me. I didn't know which direction the wind took. It got lost in the forest and in the caverns of pain and returned to me, blind. Rain is falling, robbed of hope. Tomorrow at dawn, shall I send out a rainbow to look for you? But as naive as joy itself, it can only cross one mountain. I shall set out in the night myself. I shall search, I shall search like a hand groping in the darkness of a room to find an extinguished candle. Okay, thank you very much for your patience. I hope you guys still have energy, you know? So the next poet is from Colombia. This poet and activist, Rosalba Henao. La siguiente poeta es de Colombia, es una poeta y activista. Rosalba Henao, bienvenida, Rosalba. Gracias por estar aquí presente con nosotros. Gracias por compartir tu poesía. Honro la vida de todos los que están acá y las que están acá, especialmente porque hoy recibí la noticia de que se fue de este mundo mi hermana. Y estoy aquí, uno no sabe si por valentía o por miedo. Y honro la vida especialmente de quienes siguen sembrando la palabra. Gracias, Carlos y Yrene. Líneas, las que cruzamos, aterrorizados y felices para ser uno, extremos, palpitantes, la línea de los labios mojados reclamando la ser callada, rostros ocultos, nombres distantes, las líneas de tus ojos entornados y el fuego tu mirada remandando el atávico miedo, la línea hervida de tu lengua, escribiendo la ternura en mis labios verticales, las dibujadas con los dedos de los pies, trazando la huella impostergable, las líneas de las piedras en tus manos, en las mías, y un puñado de pájaros enfrentando los dedos que señalan, las primeras líneas, las segundas, las terceras, las paralelas, las quebradas infinitas,
de los cuerpos caídos en la dicha y la derrota, las líneas del tiempo, las que sentencian y aclaran de qué estuvo hecho lo vivido. No saben, no saben los países que dejan de existir, que la risa se desdibuja con la mirada ambiciosa que la sigue. No saben los sueños que la cuna no siempre los arrulla. Hay manos que se alimentan de las obras y de canto en canto construyen su palacio. No saben las palabras que pueden desaparecer y los sentidos mutan dependiendo de la boca. El pan no es alimento, es cárcel. El vino no es vino, es lodo. No sabe la libertad que puede llevar mordaza, la tierra mudar de piel y el sol cambiar de espejo. No saben las manos que pueden quedar sin la caricia, las yemas quedar sin huella y este rostro que hoy es mío, mañana puede tener un dueño. Este poema fue por todas estas pérdidas que hemos venido teniendo últimamente las mujeres del mundo. Antes del amor, apalárame. Antes de ser piel fui primero poema en los labios de dos amantes que cantaron versos. Antes de ser vocal fui pájaras y nadas en la oscuridad de un vientre, escuchando el mar. Antes del amor, enciéndeme. Fui primero relámpago, deseo, estrella fugaz, regalo de dos cuerpos que se tejieron, extendidos en la noche. Y para terminar de mi libro Tiempo Eterno, Utopía. Un día, solo un día, descansar de la bondad a mis espaldas, encender la leña y cocinar los sueños fugitivos en la madrugada de mi niñez, hacer una cama colorida de hojas secas, cambiar el olor de la cebolla larga por el perfume de las hormigas y los tallos secos, en una tarde soleada entregarme al sol, cobijarme con el viento y con mi cabeza en tu pecho, reposar en el vientre de la noche. Gracias. Muchas gracias. Well, I think we have our next poet, and maybe we are closing the reading tonight. I will call again Claudia Serea. Claudia Serea is not here. No. And so let's give the Katia. No, Keisha neither. So from USA, yes sir, Penny Bullman, welcome. De los Estados Unidos, Penny Bullman. Bienvenido, welcome to the America's Poetry Festival. Okay. Go ahead. Thank you so much. It's really a pleasure and a privilege to be here with all of you this evening, sharing poetry. You know, when you have a poetry festival in New York City, there has to be at least one poem that's infested with roaches. And fear not, I'll be exterminated. I have a poem for you right here. It's sort of an instruction manual based on some of my childhood experiences growing up in an apartment in Washington Heights. It's called Breakfast Cereal with Roaches. This will wake you up. 1. Before taking the cereal box from the kitchen shelf, bang it twice with the back of your hand, then step back. Give the larger ones a chance to exit the box and seek shelter. 2. Choose a bright bowl with solid color, no pattern designs. Use hard plastic, or a startled jerk of disgust may lead to shatter. 3.
Pour slowly and carefully in a brightly lit room. Always pour the cereal before pouring the milk. 4. If you encounter one while eating and your sibling gleefully repeats the joke about protein being part of a balanced breakfast, say nothing. Use your spoon to silently catapult the roach into their bowl. 5. Even if your parents rarely allow sugary cereals, even if it's the only sugary cereal in the apartment, never ever choose the Cocoa Pebbles. 6. One day you'll have a family of your own, live in a different neighborhood. You'll forget that breakfast cereal once had roaches until the morning the back of your hand accidentally bangs the cereal box while reaching for the milk. These memories will suddenly peek out over the top, skitter down the sides of the box, and while you sit frozen, quickly seek shelter back in the shadows. No. I have a 13-year-old son, and he heard this poem a few years ago. He has not eaten Cocoa Pebbles since that day. Maybe that's a good thing. One of my favorite places for writing poetry is on New York City's subways and buses, and those public spaces, which at the same time can feel oddly intimate. These in-between places, these liminal spaces, where you're neither here nor there, you're just on your way. So this poem is titled after one of the buses I take on a daily basis, called BX9. 92 million miles later, the sunlight, slamming through the dirty bus window, projects urgent messages onto worn faces, become traveling destinations. The older woman humming softly as she reads the gospel, next to a man with torn sneakers, just conscious enough to occasionally lift the spray bottle of dusting cleanser to his nostril. All of us born in cosmic explosion, we refugees, always speeding from our fiery origins, stuck in traffic at unimaginable speeds. Across from me, a toddler slips a pacifier over the bent neck of a broken emergency handle. One more child in this world deciding to no longer be silenced. Thank you, and I'll share one more with you all this evening. It's a love poem. It's my lovely wife, Melissa. It's called Come Away. This summer night, the playground fences melt into the sidewalk, shrug off solidity, our liquefied longing greasing the swing chains, pulling in sweaty hands, the palm lines blurring, increasingly illegible. Come away, you whisper. Let us cleanse ourselves in the hydrant spray, purifying this broken place. Listen to the lost harbor winds, playing the bridge suspension cables like a harp. I beg of you, do not awaken the love until it is desirous. We lean over the rusting railing to watch ourselves ripple in the river, quietly cutting through the bedrock, itself vibrating, sending signals to something molten, churning beneath. Why pretend that anything can be still? Remain whole. Come away, you whisper. This water too can be split, and the wilderness pulled over our heads like a quilt. Let us follow our pillar of fire toward the distant spice mountains. Come away. Thank you. Thank you very much. And that concludes our reading for tonight. But before you go, I would like to ask the poets to come to the front so we can take a group picture. Esto concluye la lectura para el día de hoy. Y antes de que se vayan, les pido a los poetas que se acerquen para tomarles una fotografía de grupo. Okay, regarding tomorrow, okay, the bus is leaving, the bus, we only have 22 seats. And only the poets that are coming tomorrow for the reading, okay, have a seat reserved, okay? We are leaving from the hotel. I sent you an email with instructions, right? I sent you an email with instructions. I did send you an email with instructions. Yo les envié un email con instrucciones. Sigan, vayan pasando mientras hablo, okay? I did send you an email with instructions. The bus will be leaving from the hotel at 9 o'clock a.m., okay? 9 o'clock a.m., and we will be going to the Walt Whitman Birthplace in Huntington, Long Island, okay?
So I'll see you at the hotel at 9 o'clock in the morning, and then we'll be leaving, okay? Vamos a salir a las 9 de la mañana del hotel, okay? And then we will be returning at 2:30 to Instituto Cervantes in the same bus. Carlos, no se bad. Oh, sí. Podemos hacernos el primer Los datos parados. Sí, es por los altos, yo me subo. Ya, pues, in the first floor. Isaac. Oh, ¿verdad? Aquí, sí, un poco. Sí, Closer? Is there space to face? This picture is always crazy. Right. I know. Okay. One second. Please be patient, Carlos. Please be patient. Please be patient. Okay. Que no se Yeah, my son is dead already. Yes. Thank you. Muchas gracias, muy bien, me alegro mucho. Gracias por la participación. Estaba en la red, ¿ok? Gracias. ¿No? ¿Hacen estas cosas?